An hei en Tipp fir déi, déi mengen d'Welt géing ënnergoen, Elo an der Reklamm de passende Motivatiounssound aus dem Änder sengem Studio! Schéissen Türke mole Ruski of an de Kim Jong Un huet Waasserstoff. D'Apokalyps ass no, mee et gëtt ganz flott, well den Änder mécht de Sport. De Vogelmann attackéiert. Ah neen, ech wéilt ech wier erem an der Oppositioun. Wéi geet et der Madame? Ça va, si huet hir Kontaktlinsen erëmfonnt. Jo, a kommt gutt heem, fuert virsichteg. Jo, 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 Prost Neijoer, jo, et ass schonn en aalt, jo, mir wëssen, jo, bis dann, ne, ciao. 2015, wat ee Joer! Dir sidd bestëmmt wéinst dem Joresréckbléck komm. Ech erkläre mech. Mir hate grad eis Silvesterparty, déi ganz Redaktioun, an mir hunn dat verbonne mat engem relaxe Brainstorming, duerfir d'Kamera an och de Mikro, dass mer näischt vergiessen herno. An dat wier jo och e ganz interessante Making of fir eis Crowdfunding-Ënnerstëtzer zum Beispill. Jiddefalls si mer zum Schluss komm, dass mer keen Joresréckbléck maachen. Also ech kann net dofir, ech gouf iwwerstëmmt, et wor eng 80, 20 Affär. Tjo. Da kënnt der mer wéinstens beim Opraumen hëllefen. Silvester, Silvester! Woubäi, am Réckbléck, d'Joer huet genee esou opgehale wéi et ugefaangen huet, mam Terror vum Freedefeier. A mir stellen eis alleguerten d'Fro, Solle mer eis Gewunnechten opginn, eis Fräiheeten aschränken, eis Westlechkeet ofleeën, also wat d'Freedefeier betrëfft? Mir hunn den Owend driwwer diskutéiert, de Jacky, d'Henriette, de Bob, d'Alix a meng Wéinegkeet. Mir sinn eis eens ginn, no kuerzer frëndschaftlecher Diskussioun, dass dëst eng Saach vun de Gemenge misst sinn. Déi missten eng oder zwou Plazen organiséieren, zentraliséiert, awer natierlech am beschten ausserhalb vum Zentrum, an enger Zone industrielle oder sou, wou souguer d'Fuussen et zimlech langweileg fannen. Och Amateuren kéinten do dann ënner Opsiicht vum Samu an de Pompjeeën, net ze vill alkoholiséiert, eng Véierelstonn schéine Furri hunn. De Verkaf vun de Knupperte géings de just deen Owend an op der Plaz zouloossen. D'Leit nach gutt informéiert, datt se entweder kënne kucke kommen, oder wann dann néideg e gréissere Sécherheetsofstand anhuele kënnen. Esou kann een jo zum Beispill eng Stonn bei d'Frëndin fir eng Kuppes mam Muppes goen. Jiddereen zefridden, jiddereen. En plus häss de nach vill aner Virdeeler, du häss zum Beispill d'Kontroll, dass net nach een em véierel fir zwou am Wunngebitt ronderëm géing knuppen. Aarschlächer! Pardon. Jiddefalls, de Jackie huet gemengt, ah, de Jackie, de Jackie ass och heiansdo en A. Bon, de Jacky huet du gemengt, mir hätten elo déi optimal Léisung a mir sollten dat elo och direkt op Facebook setzen an da gëtt dat geliked an da muss d'Welt dat wëssen a bla an hei an do. An du sot d'Alix awer, lues, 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 sot d'Alix. D'Alix ass super cool. Jacky sot et, Hutt der eppes dogéint, wann ech e bësse Musek maachen? Eppes Relaxes? Moment. Oh, hei! Hie kënnt och op Besuch. Hehehe. Moien, dat ass den Tun. Kennt der dat? Déi Silvester-, Neijooschdags-Moies-Fréi-Stëmmung am neie Joer, awer wann een nach net schlofe gaangen ass, beim Opraumen, bësse Musek, villäicht nach e gudde Film an der Këscht fir anzeschlofen, déi Entspanung, dat Lassloossen, gepackt, alt erëm e Joer gepackt! Ech mengen dat paakt souguer Silvesterhaasser. Mee wou war ech? Terror, Freedefeier, Alix, super cool. D'Alix sot, Jackie, Facebook ass iwwerbewäert. Ech hu mech enthalen, ech muss d'Sendung schmäissen. Business, Facebook ass super cool, wat dat betrëfft. Mee d'Alix huet natierlech scho Recht. D'Henriette sot, Facebook mécht mir Angscht. De Bob war erëm ganz clever. De Bob huet erëm ganz einfach dréche gesot, wéi ëmmer, Facebook ass Facebook. De Bob, ja. D'Henriette ass e bëssen e Fäerteregt. Hatt huet och iergendwann d'Stëmmung kippe gelooss, wat de Joresréckbléck betrëfft. 2015 sot et, Terror, Gewalt, Flüchtlingen, Grexit, FIFA, VW, Germanwings, Maggy Nagel an engem Saz. Also, seet d'Henriette, et war e bëssen iwwerfuerdert, wéi d'Parlament virun de Feierdeeg. Dorops hin fiert den Jacky auserneen wéi eng Bréifkëscht. Du wëllt de Bob och nach d'Presidence iwwerhuelen. D'Alix an ech, mir sinn eis virkomm wéi bei engem Historikersträit. Hysterie! Mir hunn eis dunn drop gëeenegt, dass Facebook hysteresch war. An d'Joer 2015. De Bob war am noosten dru mat Facebook, hie krut e Cocktail. Jiddefalls, de Joresréckbléck, dee war du Geschicht. Do war jo näischt Komesches 2015. 2015, schlëmmstent Joer vun allen, huet d'Henriette geruff. An tatsächlech, SM Iltis huet eng Ëmfro gemaach an do koum eraus, dass praktesch 100 Prozent vun den Leit 2015 als dat schlëmmstent Joer vun allen empfannen. Villäicht hätten se net solle just d'Henriette froen. Hallo, ech sinn de grousse Fredini an haut weisen ech iech zwee flott Zaubertricker. Als éischt loossen ech bei Wikipedia d'Definitioun vum Demokratiedefizit verschwannen. Oppassen, Zaubersproch, Abracadabra, Wiki-Defi, nee nee nee, dräimol nee. Ass dat net cool? Awer den nächsten Trick ass nach vill besser, Lo zauberen ech nei Lëtzebuerger, ganz ouni Konzessiounen ze maachen. Abra, Kadabra, Quetschebéier, nee nee nee, dräimol nee. Ehm. Abra, Kadabra, Quetschebéier, nee nee nee, dräimol nee, nee nee nee, nee nee nee. Komesch, doheem geet dat awer ëmmer. Et war schonn e Joer vun de Schocken, schéngt es. Aarschlächer! Déi Aarschlächer, pardon, ech mengen et jo wierklech net béis, mee et gëtt jo och keen anert Wuert dofir. Gutt, Anus, mee dat ass jo awer och elo wierklech langweileg. Anus, Anus, Moien, Här Anus. Aarschlach seet een, also wann een et da muss soen. Heiansdo geet et jo och net aneschters, well SM Iltis huet festgestallt, dass op 100 Bierger ganz genee 3 Aarschlächer entfalen. An an deem Fall ass dat eng zimlech exakt Statistik, well Aarschlächer jo ëmmer houfreg drop sinn, Aarschlächer ze sinn. Dat heescht, SM Iltis rifft un, Hallo, bonjour, SM Iltis hei, mir maachen eng Ëmfro, sidd Dir en Aarschlach? An da seet deen, Jo. Also Dir kënnt emol roueg den Test maachen, wann Der bei engem eng Tendenz vermutt, frot e roueg, ob et en Aarschlach ass. A wann e Jo seet, dann ass et een. Jiddefalls, Aarschlächer loosse sech graff an 3 zimmlech gläich grouss Kategorien andeelen, déi Domm, déi Béis an déi Duerchgeknallt. Also déi Domm, dat sinn net déi Onwëssend, en Onwëssende freet an da weess en jo. Déi Domm, dat sinn déi, déi net froen, well se Aarschlächer sinn. Dann hu mer déi Béis, déi wëllen och ëmmer iergendengem eppes Béises, virun allem wann deen anere ganz anescht ass. Wat méi anescht, wat méi béis. An déi zielen dat dann deenen Dommen. An dann knallen déi duerch. Domm, béis, duerchgeknallt. 97 Prozent Normalbierger, 3 Prozent Aarschlächer. Leider maachen déi Kaméidi fir 80 Prozent, allefalls um Internet. Stellt Iech emol vir, stellt Iech emol nëmme vir, am Parlament géingen déi esou schwätze wéi um Facebook, um hystereschen. Esou vill direkt Demokratie, dat muss net sinn. An et gëtt jo alles verdréint an der sozialer Diskussioun. Politesch Korrektheet gëllt als onkorrekt. Dat ass se awer net. Si ass just net iwwerall néideg. Mat Momenter awer wuel. Oder de berühmte Gutmënsch. Wéi een et nëmme fäerdeg brénge kann aus dem Begrëff gutt eppes Schlechtes ze maachen, dat wëll mir net an de Schädel eran. Just well een dann emol eng Kéier bemierkt huet, dass an de Mënscherechter net dra steet, déi éischt 100 kréien Asyl. Wat? 101? Pech, keng Äerm, keng Kamellen. Sou eppes steet net an de Mënscherechter. An da schreifs de sou eppes op Facebook an da kriss de Shitstorm. Eng nei Zäit. Dat war iwwregens den Änder Jung, deen ass net wierklech esou brutal, dee spillt just. Mee gesitt der, esou séier kann sech Fakt mat Fiktioun vermëschen, esou séier kann een de Fuedem verléieren. Op Arte geet grad e gudde Film un, Klassiker. Wëlls du dem Auslänner Wahlrecht ginn? Wibbeldi wabbeldi nee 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 Wëlls du den Niveau A2 fir si? Wibbeldi wabbeldi schnibbeldi schnabbeldi Hutzeli wutzeli du klenge Butzeli nee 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 Mëss du de Flüchtlingen d'Dieren op? Wibbeldi wabbeldi nee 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 Gëss du fir si däi Confort op? Wibbeldi wabbeldi schnibbeldi schnabbeldi Hutzeli wutzeli du klenge Butzeli nee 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 Mells du deng Botzfra legal un? Wibbeldi wabbeldi nee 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 Beziels du Krankekeess fir si? Wibbeldi wabbeldi schnibbeldi schnabbeldi Hutzeli wutzeli du klenge Butzeli nee nee nee. Oh Kanner, haalt endlech op mat deem schäiss Lidd! Hoho, de Vogelman ass dobaussen! Hihihi. Passt op, dass en iech net erwëscht! Also lo iwwerdreift en! Wéi geet et dem Meedchen? 't ass souwäit erëm an der Rei, mee 't wëll keen Droit méi studéieren. Dee Brëll bezilt en! Am drëtten Deel gi mer an d'Attack! Oh, Aarschlächer! Wat sinn dat? Dat kann een sou rose maachen. Rosen, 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 mir sinn all esou rosen am leschte Joer gewiescht. Mol sou am Réckbléck. Empört, indignéiert, Ech weess, ech weess, et heescht indignez-vous, mee wéi hu mer da gesot virun 2015? Schäiss Paräis, hu mer gesot, an d'Liewen ass weidergaangen. Mee elo, well mer eis vun aller Welt erausgefuerdert fillen, musse mer och zu allem eppes soen a virun allem mol géint alles sinn, well alles ass jo souwisou eng Pescht. E Beispill aus dem Fréisummer, Bettler hei, Raiber do, Du hues gemengt Horde vu Vandale géingen de Berserker an der Stad rausloossen. Dat huet den John Travolta héieren, de bekannte Schauspiller an Scientolog huet sech dunn direkt an säin Privatcockpit gesat, seng Maschinn no engem ustrengenden Transatlantikfluch um Findel geparkt an de Bus an d'Stad geholl. Hie wollt sech onbedéngt selwer an der Groussgaass e Bild vun der Bettlerschwämm maachen. E weidert Beispill, Burka-Invasioun huet den dräifachen Bullshit Press Award Gewënner getitelt. Här Nicolas, esou gesäit eng Invasioun aus. Als Beweis goufen zwou bis 3 Fotoe gedréckt, woubäi een natierlech net weess, ob et sech net ëm déi selwecht Burka gehandelt huet. Et gëtt villäicht nëmmen eng. Den John Travolta wollt dat méi genau wëssen. Mee och wann et der zwou Dose sinn, déi et net sinn. Mir sollten dach d'Kierch am Duerfreglement loossen. Jiddefalls ass et net important, net wichteg, net esou wichteg. D'Kanner fäerten och, wann de Papp owes ugezwitschert heem kënnt. Iwwregens, Kanner vu Burkadréierinne fäerten net. Komesch. Jo, natierlech, si kéinten sech an d'Lut sprengen, also net d'Kanner, d'Burkaen. Si kéinten e ganzt Arsenal u Waffen ënnert dem Rack hunn. Mee wat mengt Dir, wat ech hei ënnert mengem laange Kalzong ze verstoppen hunn? Ha! Natierlech, si solle sech upassen, lalala, si sollen sech eiser Norm fügen, mimimi. Sou Saache brauchen Zäit. Wann ee verschidde Leit héiert, hätt all Syrer scho viru Jore misse Sprooch an Integratiounscourse maachen op der Jang de Blanneschoul zu Aleppo. Du muss quasi schonn eng Gaardeboun sinn, iers de dohanne virun den Halsofschneider fortleefs. Indignez-vous! Dat erënnert mech un eppes. Moment. Moment. Salut Jackie, bass gutt heem komm? Lauschter Jackie, SM Iltis mécht erëm eng Ëmfro, bass du bass du en Aarschlach? Jo, schlof gutt. Ech wosst et. Indignez-vous! Obwuel, déi eng oder aner Saach war am Réckbléck jo dann awer ze vill, einfach ze vill. Nation Branding, wat gelift? Hu mir keng aner Suergen? Hu mir esou vill Suen? Sou eppes ass deier. Gutt, LuxLeaks hei an do, do wäert schonn e bëssen eppes zesummekomm sinn an dat wäert net zu eisem Nodeel gewiescht sinn. Mee verschidde Saache kaschte jo awer. D'A7 fäerdeg, den Tram ugefaangen, super, hyper, mega Rond-pointen, dat kascht alles. Wat ass iwwerhaapt en Nation Branding an mussen d'Kanner dofir d'Erlaabnis vun den Elteren hunn? Also hei gëtt näischt an d'Haut gebrannt. Et ass en Fachbegrëff aus der Publicitéit, en Sammelbegrëff fir en uniform fuerwegen Hannergrond, gäre wäiss oder blo oder blo-gring, dann e Logo an en domme Sproch. Eng Reklamm! Richteg, eng Reklamm! Also ennert eis, Logo, Sproch, Hannergrond fir fof, allez, well dir et sidd, fir 100 Euro kënnt der dat bei eis kréien, hors TVA. Dann ass de Photoshop wéinstens e Mount laang bezuelt. Nation Branding, jo, do konnt ee schonn indignéiert sinn. SM Iltis huet d'Leit gefrot, wéi si géinge Reklamm fir Lëtzebuerg maachen. 73 Prozent sinn der Meenung, komm op Lëtzebuerg, t'ass awer ganz ok hei. 24 Prozent hu sech decidéiert fir Lëtzebuerg, du allerléifste Sonneblimmli, wéi konformistesch. An dann hu mer nach 3 Prozent, déi soten, komm net op Lëtzebuerg, mir wëlle bleiwen, wat mir sinn. Aarschlächer! Zum Wieder. Moien, ech sinn de Flëpp vun der Meteoboulette an hei ass d'Wieder fir haut. Tëscht véierel op 10 an hallwer 12 reent et zu Luerenzweiler, Steesel an zu Koplescht, awer nëmme bis bei d'rout Luuten. Hannert de Luuten Richtung Mamer fisemt et nëmmen, ausser Är Hausnummer ass 64, 66 oder 68, do schéngt gréisstendeels d'Sonn. En Tornado kann awer och net ganz ausgeschloss ginn. Am Golf vu Mexiko braut sech eppes zesummen, dat kéint wéi gesot zu engem Tornado iwwer Déifferdeng ausaarten oder awer eng Schauer iwwer Mäertert. Ech halen Iech natierlech permanent um Lafenden. Temperaturen, minus 7 zu Béiwen, minus 5 zu Péiteng a minus 2 zu Miersch, zesummen also minus 14, dat ass ganz schéi kal. Dann zu der Bulletteprevisioun, Wa mer de Satellit kucken, gesi mer zwou, dräi Bulletten vu Frankräich eriwwerzéien. Si wäerten eis muer am Laf vun der Mëttesstonn erreechen. Mmh, Buletten. Also do muss een jo mol soen, jonke Mënsch, top, bravo, persistent, mat enger Idee, Entrepreneursgeescht, an deen hëlt d'Wieder wéi et kennt, dee mault net wann et mol eng Kéier reent. All Respekt, do huet de Wäerteunterrecht eppes bruecht. Ah jo, esou wäit si mer jo nach guer net. Hm. D'ailleurs soten och bei enger SM-Iltis-Ëmfro 82 Prozent zum Flëpp, Genial, weider esou! 17 Prozent soten, Wat huet dee mat deene Bulletten? An ee Prozent huet gefrot, Ass dat Schnéi oder sinn dat gefruere Chemtrails? Et gi jo Leit, déi gleewe guer näischt, ausser d'Burka-Invasion an alles aus dem Kopf-Verlag oder Deutsche Wirtschaftsnachrichten, Russia Today oder sou Saachen. Och Kanner, dir gitt esou verarscht op deem Internet do. Bilderberg, Illuminati, nei Weltuerdnung, ach nei Weltuerdnung, et ass ëmmer nach déi selwecht al Onuerdnung. Ah, déi ah, ah, u Schlof ass net ze denken. Ja, da kann ech villäicht grad esou gutt e Lidd spillen. Vun engem anere jonke Mënsch d'ailleurs, deen dëst Joer zu Berühmtheet koum. Ja, Kultur, mëttlerweil Chefsaach. Am Réckbléck hat se vill ze bidden, wat jo och gutt ass, well am Netz esou vill Leit fir d'Lëtzebuerger Kultur streiden, déi nach ni en Theater, e Musée oder eng Bibliothéik vu banne gesinn hunn. Mee bon, si streiden och fir eis Sprooch a kënne se net schreiwen. Schäiss Paräis! A propos eis Sprooch, E gudde Rapper bréngt et fäerdeg Poesie mat Harmonie an engem minimalistesche Kontext zu eppes Neiem ze verschmëlzen. Dobäi gëtt en e veritabelen Abléck a seng Séilewelt, an déi rau Welt ronderëm en, wéi zum Beispill zu Esch an der Uelzechtstrooss. Esch ass haart. Wat awer beim Banala sengem Iwwerraschungshit esou prägnant ass, dat ass déi musikalesch Genialitéit. Kuckt emol, sou vill Tasten, an hien huet awer ganz genee déi gewielt. An déi. An déi. An lo opgepasst, déi 3 am geléiert verréckelten Dräiklang, lauschtert! Mozart, gell? Wahnsinn! An dat nervt guer net? Dann natierlech brauch een och e komplexe Beat, alleng fir deen esou hinzekréien, dat dauert, ach wat soen ech, dat dauert nach vill méi laang. An elo kennt d'Lyrik, opgepasst! Penis, Vagina, décke Penis, Vagina, Marihuana, Cannabis, Vagina, hu mäi Liewen déck versaut, hu mäi Liewen déck verbaut, op der Tankstell hunn ech haut einfach eng Sugus geklaut, yeah, Vagina, yeah, décke Penis, Squirte bei de Gangbang, Squirte bei de Gangbang, Squirte bei de Gangbang, Squirte bei de Gangbang. Do huet de Wäerteunterrecht eppes bruecht. Mir mussen onbedéngt eppes maachen. D'ganz Stad ass ofgespaart, mee d'Leit dréinen total duerch. Keng Suerg, ech hu Fligere bestallt. Wéi eng? Däitscher. Hm, wat hu mer dann nach? NATO. Déi verfléien sech dach ëmmer. Transformers. Déi kënnen och net zilen. Action Stars. Pop Stars. Cartoon Stars. Star Wars Stars. You have failed me for the last time. Ech sinn elo grad gewuer ginn, d'Baueren hunn alleguerten hir Mëllech an de Stauséi geschott an de Vogelman huet elo just d'Staumauer gesprengt. Ech wéilt ech wier erëm an der Oppositioun. Firwat déi Hysterie? Hei, Kamillentéi! Also nach eemol, firwat déi Hysterie? Firwat déi Onrou, deen Onglawen, dat Onvertrauen? Wann ee guer kengem méi vertraut, huet een dann nach Selbstvertrauen? Wee Weltkrich rifft, dee kritt och gär Weltkrich. Wee Biergerkrich rifft, dee kritt gär Biergerkrich. Rufft net Weltkrich, rufft net Biergerkrich. Firwat déi Hysterie? Firwat ëmmer duerchdréinen? Well mol iergendeen eng Kéier gesot huet, deng Mamm. Mee dee kennt deng Mamm net. Net duerchdréinen. Moment. Henriette? Henriette, net duerchdréinen, hein? Ok? Lauschter, Henriette, ech hu mer dat mol e bëssen ugekuckt, ech hunn e bëssen op Wikipedia gekuckt. Weess de, wat d'Konfliktfuerscher soen? An déi wëssen et jo awer. Déi soen, 2015 war dat beschte Joer iwwerhaapt. Et ass voll am Trend vun de leschte Joerzéngten. D'Welt gëtt ëmmer méi friddlech. Manner Krichsaffer, manner Gewaltaffer, manner Kannerstierflechkeet, manner Honger, méi héich Liewenserwaardung. Wat? Jo, natierlech, natierlech, jo, et gëtt ëmmer vill ze dinn, mee et gëtt besser. Och wa mir zougeknuppt ginn mat Effekter an Drama, et gëtt besser. Genau, Kamillentéi. Kanns de awer e bësse besser schlofen. Jo, ech och elo, jo. Nee, maach der keng Suergen. Nee, och net wéinst dem Joresréckbléck. Nee, dat ass schonn. Jo, du och. Schlof gutt. Nee, Muppi, schlofe mir och emol. Oh. Oh mein. Ah jo, dir sidd jo och nach do. Maja. Ech loossen iech dann elo mol Vollek, let's hope, villäicht nach e bësse Musek fir anzepiifen, eng Opnam vum Rock um Knuedler, nodeems den Nation Branding net esou gutt ukomm war an ounihin d'Ëmfrowäerter am Keller lungen, hat d'Regierung iwwerluecht fir eng musikalesch Offensiv ze starten. Gutt Nuecht, schéin Dreem, 2016 gëtt top, bis geschwënn. Et ass eng Hell, et ass e schwierer Mo, wat maache mir, wat soe mir elo? Mir hunn et nëmme gutt gemengt a si virgeprescht. An lo kuck mol do, lo kënnt de Géigewand vum neie Wand an hëlt eis rëm gier d'Buch aus der Hand. Mee mir sinn nach net aus dem Spill, mir maache weider op Gefill. Konservativ oder sozialprogressiv, mir hunn der Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Liberal fräi oder den Däiwel fräi, mir hunn der Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Gambia, Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Gambia, Däiwel am Leif. Friede mat dir. Presidencen hei, Flüchtlingen do, iwwerfuerdert, mee Motivatioun ass do. Well de Gabi huet deen anere Bléck, Personalien sinn iwwerbewäert. Mir koschtere weider, 't ass eisen Tour, nach ni ass een direkt riicht gefuer. Mir sinn nach net aus dem Spill, mir maache weider op Gefill. Intellekt-Gewënner oder awer nëmme Spënner, fir der Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Bass du een der Bierger oder e besuergte Bierger, du hues der Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Gambia, Däiwel am Leif, Däiwel am Leif. Gambia, Däiwel am Leif. De Friden ass virun der Dier. Mir sinn net besser, si awer och net. Haut geet eis nach eng Chance. Si sinn net besser, mir awer och net. Geet eis eng Chance. Mir sinn net besser, si awer och net. Haut geet eis nach eng Chance. Gitt eis eng, gitt eis eng Chance. Si sinn net besser, mir awer och net. Gitt eis eng Chance. Mir sinn net besser, si awer och net. Haut geet eis nach eng Chance. Si sinn net besser, mir awer och net. Denkt drun, näischt ass wierklech schlëmm, wann een déi richteg Musek huet. Ass däi Liewen nëmme gro a Schrott, fro den Änder fir e Spot.